Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, ou ti kapav fer enn explikasion lor dwa enn zanfan pou so paran apre lamor? Eski sa li aplikab pou bann granparan osi? Jazakallahu khairan. Dwa enn zanfan pou so paran ki finn mor, sa se enn adab, se enn respe e se enn drwa. Se haq sa paran la. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Idha mata ibnu Adam", kan zanfan Adam, kan enn insan li mor, "inqata'a amaluhu", so bann aksion, so bann bon aksion, vedir freeze lamem, parski li nepli fer bann aksion, "illa min thalath", exsepte ena trwa fason kot li kontign gagn rekonpans. Nimero 1, sadaqatun jariya, enn larzan ki li finn depans dan le semin d'Allah, e sa depans ki li finn fer la, dimoun pe ankor benefisie avek sa. Par exanp, li finn konstrir enn masjid, li finn kontribie dan konstriksion enn masjid, dan enn madrasa, oubien li finn finans letid enn dimoun ki sa dimoun la finn vinn enn bon dimoun, li pe ed limem, li pe ed lakominote. Alor donk, tan ke sa bann dimoun la, zot fer sa bann bon aksion, tan ki sa masjid la li dire, sa dimoun ki'nn mor la, li gagn rekonpans. Deziem, ilmun yuntafa'u bihi. Enn dimoun ki ti ena enn konesans ki profitab pou dunya oubien pou axirat, ou ti konn lir Koran, ou ansegn kelkenn lir Koran, ou finn mor, a sak fwa ki li lir Koran, ou gagn rekonpans. Oubien ou ti konn enn letid akademik, ou finn ansegn enn zanfan avek lintansion ke sa letid la kapav fer li debout lor so prop lipie pou li viv dan halal. Inshallah, apre ou lamor, ou pou gagn sa rekonpans la, tan ki sa dimoun la, li viv dan le drwa semin. Trwaziem, waladun salihun yad'u lah. Enn bon zanfan ki fer dwa pou so paran apre lamor de so paran. Alor donk, sa se enn devwar vizavi bann paran ki finn mor. Alor donk, ki dwa nou fer? Definitivman, pli inportan, se ke nou fer dwa pou nou paran, Ya Rab, protez zot kont pinision kabar. O Allah, fer sa kabar la vinn enn zardin, vedir enn freser di paradi ki rant ladan, e iliminn zot kabar, donn zot trankilite, e donn zot paradi le zour di Qiyama. Sa ki nou bizin demande, e nou demann Allah pardonn zot, zot bann pese ki zot finn fer. E dwa pou bann paran, li aplik pou bann granparan osi, parski ou papa, so papa, li koumsi enn papa pou ou. Alor, ou fer dwa pou bann granparan e osi pou tou bann fami ki finn mor, parski dwa, Allah li zenere. Nou pa pe, vedir, nou pa pe fer nanye, vedir, nou pa pe anbaras Allah kan nou fer dwa plis. Enn insan, kan li dir, "Vini, mo donn ou," petet li pena pou lezot, li ena pou selman pou ou. Me pou Allah, li pa koumsa. Kan ou pe demann pou ou paran, ou pe demann pou granparan, ou pe demann pou tou bann fami ki finn mor, okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan kan nou demann li. Alor, ou fer dwa pou paran, pou bann granparan e pou tou fami ki finn mor osi parey, se enn devwar vizavi zot. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn zenn garson, li res gagn pre-cum e an gran kantite. Sak fwa, avan li al fer salat, li cheke e li sprinkle delo dan plas kot finn gagn sa. Eski so salat konte si pandan salat pre-cum sorti san ki li kone, e ki ou kapav konsey pou sa problem la? Dan langaz arab, pre-cum vedir madhi. Alor, nou ena trwa sibstans ki sorti normalman dan sex enn insan. Nou ena mani, sperm, nou ena madhi, samem ki nou apel pre-cum, vedir ke o moman ke enn dimoun li koumans ena bann dezir sexiel, sa sibstans la li sorti avan ezakilasion, e nou ena enn ki nou apel wadi. Se enn sibstans gliant ki sorti kan enn dimoun, sirtou apre ki li finn irine. Alor donk, ladan ena enn ki kas rousel, de ki kas wazou. Sa ki kas rousel, se mani, sperm. Alor donk, si sperm finn sorti avek exitasion, par exanp, apre enn relasion intim, oubien enn dimoun finn mastirbe, ki pa gagn drwa normalman, alor donk, oubien li finn fer enn wet dream, e sperm inn sorti, so rousel kase. Par kont, pre-cum, ki nou apel li madhi, oubien wadi, sa sibstans ki sorti apre lirinn, li kas selman wazou. Bazan lor enn hadis ki raporte par Bukhari, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, li dir, "Kuntu rajulan mudhdha'an." Mo ti enn misie ki mo ti pe gagn boukou mani, pre-cum. "Fastahyaytu an as'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam." Mo finn onte pou demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam apropo de sela. لمكان ابنته عندي. Parski apropo so tifi ki dan mo menaz, savedir mo pou al demann konsernan so tifi. Li pou anbarasan pou li, li pou anbarasan pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فأمرت المقداد, alor mo finn ordonn Miqdad, vedir enn kamarad, enn sahabi ki ti kamarad avek Ali bin Abi Talib, vedir li finn vinn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan ki bizin fer kan gagn sa precum la. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, يغسل ذكره ثم ليتوضأ. Li bizin lav so parti prive e answit li fer woudou. Alor donk, ki bizin fer kan dimoun li gagn precum? Toudabor, si inn arive, li finn gagn precum, li ena vetman lor li, kan li al dan twalet, li bizin lav so sex e osi lave, pa sprinkle delo. Sa se premie kestion nou pe fer, nou atir latansion sa frer ki finn poz kestion la. Sprinkle delo avek lave, de kiksoz diferan. Lave dan lesans literal. Savedir ou bizin lav ou sex. Dezieman, ou lav sa plas kot finn gagn sa sibstans la, si ou finn trouv li. Si ou finn trouv ki tas, apre sa, ou finn gagn santiman ki precum finn sorti, kan ou al verifie, ou trouv enn ti tras, sa bout la, ou pran li, ou lav li anba delo. Lerla ou korek. Savedir si enn dimoun inn gagn sa dan masjid, li al dan twalet, li lav so sex, e li lav sa bout plas kot li finn gagn sa la, e answit li fer so wazou, li vinn dan swalat. Alor si apre swalat, li finn trouv, si li finn fini fer swalat. Par exanp, enn dimoun, li finn rant dan masjid, li finn fer swalat. Apre, kan li finn fer swalat, li retourn so lamezon e li al irine. Kan li finn al irine, li finn trouv sa tras la. Alor, eski so swalat konte, pa konte? La, eski li kapav konfirme ki li finn gagn sa dan swalat? Si li sir ki li finn gagn sa dan swalat, li bizin refer so swalat. Parski li kas wazou. Li bizin refer wazou. Si li pa sir, li pa kapav dir, li pa kapav konfirme, eski li finn gagn sa pandan swalat oubien avan swalat oubien apre swalat, dan se ka, li pena pou refer swalat. Dan se ka, li pena pou refer swalat. Savedir, normalman, petet li kapav ariv sa pou enn zenn dan enn swalat, par exanp, li pa posib ki tou le sink swalat enn dimoun gagn precum dan swalat. Si arive, nou dir ke wi, ena bann ka kot enn zenn, tou le sink swalat, pena ler, a tou ler li gagn sa. La, li nepli precum, se enn maladi. Si enn dimoun li trouv li dan sa kategori la, ke pena ler, sak instan, sak 10 minit, sak demi-er-tan, li gagn precum, li pa kapav kontrol sa, dan swalat, andeor swalat, la li vinn enn malad. E si li trouv dan sa kategori la, alor sa ki li bizin fer, li fini fer so wazou, li pran tisiu, li met dan so souvetman e li fer swalat. Si sa finn sorti pandan swalat, li pa afekte so swalat. Me sa, li tre rar. Me normalman, bann zenn, zot kapav gagn sa enn kout dan swalat. Me avan wazou, li kapav gagn sa, oubien kan li pe asize, li kapav gagn sa, me pa posib ki a tou ler swalat li gagn sa. Si li gagn sa, koumsa, la li vinn dan kategori malad. Si li dan kategori malad, ankor enn fwa, savedir li pena pou refer swalat. Sof ki li bizin pran so prekosion avan swalat e apre swalat. Me si li gagn sa on and off pandan swalat, enn kout lor enn semenn, li gagn sa dan swalat, definitivman, li bizin refer sa swalat dan lakel li konfirme ki li finn gagn sa. Si arive, li pa kapav konfirme, eski dan swalat sa, oubien avan swalat, oubien apre swalat, li pena pou refer so swalat. Kestion swivan. Eski sa vokal la, li halal? Eski nou kapav ekout sa kalite vokal? Ki kalite nashid ki nou gagn drwa ekoute dan Lislam? Alor sa frer la finn anvway mwa enn extre, enn nashid ki ena bann background sonor. Alor bann background sonor, ena de fason. Ena enn, literalman, se lamizik, bann instriman mizikal, bann instriman mizikal ke dan sertenn nashid finn mete. Alor sa, li totalman haram. Instriman mizikal, dan ninport ki form, li haram, sof daf, sa osi pou bann madam pandan maryaz. Apar daf, alor tou bann instriman mizikal, li kondanab. Enn mizilman, li pa gagn drwa ekout lamizik. Alor donk, ninport ki anashid ki ena lamizik literalman parlan, alor li totalman defandi. Dezieman, nou ena enn lot tip de, vedir, background sonor ki akonpagn bann nashid, se bann son, vedir depi labous. Lerla, dan computer, zot, vedir, zot met sertenn bann eko ladan, reverb, bann high pitch, low pitch, fer li vinn koumsi lamizik. Alor, eski gagn drwa sa? Alor, li retourn parey kouma lamizik. Parski instriman mizikal azordi, nou ena li dan enn fason analog, nou ena li dizital. Alor, instriman mizikal dizital, se sa mem son la, sa ninport ki son, li kapav son labous, li kapav son enn latap, li kapav son enn feray. Alor, donk, definitivman, bann background sonor ki li vinn depi lamizik, bann instriman mizikal, oubien depi lamizik dizital, oubien bann son dizital, tou le trwa, se lamem soz. Alor, pa gagn drwa. Pa gagn drwa, vedir servi sa bann background sonor ki finn manipile par, vedir par computer. Me si, trwaziem sitiasion, si dan background la, ena selman bann son lavwa, pa finn ena, vedir, manipilasion atraver computer, manipilasion atraver bann software, vedir ki deal avek bann son. Si selman pirman vokal, alor la, li pa haram. Li pa haram parski vokal se vokal. Nou napa gagn drwa, vedir, instriman mizikal enn zafer, lamizik enn zafer, lavwa enn lot kiksoz. Alor donk, si li pirman lavwa, nou pa kapav dir sa haram. Me selman, frer an islam, konsey ki mo pou konsey ou, ki anashid ki nou gagn drwa ekoute, nou gagn drwa ekout anashid, tan ki anashid la, li pena instriman mizikal, tan ki li pena bann lavwa ki finn manipile par computer, ou pa gagn drwa ekoute. Me lezot anashid, ou kapav ekout li on and off. Fodre pa anashid li vinn enn parti de ou kotidien. Parski kiksoz ki bizin vinn enn parti de ou kotidien, se Koran. Souvan defwa, ou pou remarke, kan ou ekout anashid souvan, li ranplas Koran. Savedir dan lir Koran, ou pe ranplase par anashid ki tre danzere. Wi, parfwa enn kout, enn fwa lor enn semenn, ou ekout enn anashid, kouma bann oulama finn explike, enn kout pa de tro. Osi lontan ke sa anashid la, so konteni, li pena nanye a fer avek, vedir, bann kiksoz ki haram. Pena bann kiksoz indesan ladan, pena shirk ladan, pena bid'a ladan, bann kiksoz, bann parol normal, bann parol romantik ki li pa vinn obsenn, alor pena okenn problem dan sa tip de anashid. Kestion swivan. Salam aleykoum, ofe mo papa pou al fer Umrah, inshallah, an desam. Mo dada inn donn li so ihram. Eski li gagn drwa servi sa mem pou li mete? Li gagn drwa servi ou dada so ihram, oubien enn etranze so ihram, pena okenn problem, me sel kondision, se ke li bizin lav li. Li lav li pou li ki, pou li konfirme ke sa ihram la, li prop. Lerla li met li, pena okenn problem ladan. Kestion swivan. Mo res avek mo belmer, boper, e kot mo ale, mo demann mo misie permision avan mo ale. Apre, mo fer mo belmer kone. Me sak fwa mo ale, zot fer figir e zot dir mwa, mo bizin pa al souvan. Pa al souvan, me selman pou zot tifi, okontrer, zot kontan ki zot tifi nek vinn souvan. Eski dinn inn dir tret belfi koumsa? Ou mo bizin pa pran sa kont, mo bizin zis ekout saki mo misie dir? Savedir sa ki mo'nn konpran, se ke ou al kot ou mama souvan, alor ou demann permision ou misie, ou misie pa trouv okenn problem, me ou belmer avek ou boper finn ena problem. Me ou santi ou, vedir, ou santi enn inzistis de zot par, se ke saki zot pe dir ou la, pou zot tifi, zot res trankil. Alor, toudabor, saki inportan, bann frer, bann ser, res ek boper, belmer, sa, li preferab pa fer li. Sof si ou pena swa. Sof si ou pena swa. Par exanp, ou pena lakaz, ou misie pena lakaz, pe res kot papa, li pe res kot so papa. Alor sa, ou pena swa, ou bizin aksepte si ou pena lakaz. Oubien, ou res ek boper, belmer, parski ou boper, belmer, li aze, bizin kelkenn pou get li, alor so garson pe pran zot responsabilite. Sa osi, o depar, avan maryaz, si ou'nn aksepte, alhamdulillah, parski li enn bon aksion. Me si ou ena opsion, si ou boper, belmer, li, zot deza ena zanfan pe res avek zot, e ou misie ena opsion pou al res enn kote, alor mwa mo ti pou konsey bann zenn, kan zot marye, si zot trouv zot dan sa sitiasion la, zot boper, belmer, zot, li pa sa kalite vie la, e osi zot boper, belmer ena bann lezot zanfan ki res avek zot, e ou misie ena opsion pou pran lakaz andeor, pou kapav reste, lideal se ke ou res enn kote. Pou ki pena bann ti bizbiz parey. Parski normalman, ou boper, belmer, li, zot pa pe rod ditor pou zot, pou ou. Se ke parfwa zot trouv kiksoz ki ou pa trouve, tro boukou sorti al kot mama, demin li kapav vinn enn problem. Parski enn madam, li bizin, vedir, konsantre plis dan so lakaz. Vedir, li bizin res pli boukou avek so misie, so zanfan. Parey kouma enn misie osi parey, li pa kapav pas so letan net andeor. Li bizin enn parti letan res ek so zanfan, avek so madam. Alor donk, souvan defwa ale, toulezour al kot mama, toule de zour al kot mama, toule trwa zour al kot mama, sorti gramatin, rant tanto. Sa, li defeat purpose maryaz mem, li pa bon. Petet dan sa loptik la ki ou paran, kapav li pe donn ou enn konsey. Petet ou pa kone, kapav zot inn koz ek zot tifi osi, zot pa'nn dir ou, zot inn deza koz ek zot tifi osi. Nou pa kapav pran tou kiksoz negatif. Alor petet, alor dan se ka, ki ou kapav fer? Ou bizin get oumem. Bliye sa ki ou paran, ou belmer, ou boper inn dir ou, get oumem, savedir gard enn kontrol lor oumem. Ena enn zis milie. Ou misie pa pe le anpes ou al kot ou mama, papa. Be ale, me selman ou bizin anver oumem pa abize. Res dan ou lakaz, parski ou lakaz, ou fami, se enn nouvo fami. Ou misie ek ou zanfan. Tan ki ou kapav fer sa balans, ki ou al kot ou mama, par exanp, ou fek marye, si ou pe al kot ou mama de fwa par semenn, ok. Me ale, ale, kan ou finn ena zanfan, enn fwa par semenn, alhamdulillah, vedir ki tou le semenn ou al rann vizit ou paran enn fwa. Azordi, nou ena WhatsApp, nou ena internet, nou kapav kominike avek WhatsApp, et cetera. Nou pa bizin al toulezour aster. Enn fwa par semenn, li rezonab. Me plis ki sa, li kapav vinn enn, vedir enn problem par laswit. Alor donk, gard enn zis milie dan ou atitid, pou ki ni ou met ou dan lanbara, ni ou, vedir ou kre problem pou oumem e ou lafami. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonsilie zot avek ou boper, ou belmer, e mo pa trouv ou boper, belmer inn fer okenn kiksoz move, me selman, parfwa lespri bann dimoun ki aze, parfwa, zot kapav over, vedir, dan enn fason, parfwa exazere osi. Alor donk, ou bizin konpran, se ke zot lintansion, se pa fer ou ditor. Dan pe rod bien, kapav zot pe mal fer osi. Me ou bizin konpran, ou bizin ena enn zis milie dan ou atitid. Dan ou atitid e osi dan kantite ou pe al kot ou mama ou papa, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo misie inn les mwa e mo bann zanfan pou al travay aletranze. Dan mo ledo, li finn amenn enn doub lavi e li finn gard enn metres kafir. Konbien mo finn demann li si li ena kit afer, si ena kikenn dan so lavi, li finn demanti. Akoz a sak fwa kan li retourne, apre plis ki 5 mwa, li pa mem atire ou pran mwa kont. Resaman, mo finn al kone laverite, li finn oblize aksepte ki li ti pe amenn enn doub lavi, e li pa ti anvi ki mo kone ki li ti pe fer laba. Li dir mwa akoz nou ena tro boukou konfli dan nou menaz. Mo inn touzour fer zefor malgre so karakter difisil, mo finn touzour okip li. Me li inn retenir zis konfli ki nou ti ena akoz sak fwa mo ti pe demann li pas letan ar bann zanfan, donn mwa lafeksion e latansion. Mo ti pe bizin lager e sipliye li pou sa. Li inn dir mwa, mo inn plin e mo finn arete, mo finn atire ver enn lot, li amoure e li dir mwa li pou al fer so lavi ar li. Mo inn dir li, enn to dan zina e deziem avek enn madam kafir. Li dir mwa aret ziz li, si li fer madam la konverti e fer nika avek li. Toudabor, ou misie inn fer enn kiksoz ki pa korek, se enn traizon. Enn traizon plis, an pli pir, li finn fer zina, e li finn fer enn kiksoz ki enn zina, kouma nou dir, deziem avek enn kafir. Trwaziem, li inn trair ou konfians. Parski se par konfians ou'nn les li al pandan 5 mwa, kit ou tousel, alor ke se ou drwa ki li res avek ou. Li ena zanfan, li pe negliz so responsabilite alamezon, li'nn al promne, li'nn al travay andeor. Ou fer li konfians, li'nn trair ou konfians, ou misie inn mal fer. Ou misie koupab. Ou misie enn kriminel dan sa fason ki li'nn azir anver ou e dan sa fason ki li finn konport ou. Li pa enn exkiz sa, se ke li pena lafeksion avek ou, li pena latirans, li mank lafeksion. Akoz sa, li'nn al fer zina. Sa pa pou, sa zistifikasion la pa pou sap li dan axirat. Se pa par mank lafeksion avek enn madam ou al tom dan zina, oubien ou al kont enn kafir. Ena bann lezot alternatif ki halal. Ou bizin rezoud ou problem. Se pa enn fason fer. Alor, dan se ka, aster li pe al fer nika. Pa ankor fer nika. Sa nika la, se pa enn posion mazik pou kapav, kouma dir, refas sa ki li finn fer. Kan li finn dir ou li pe al fer nika, sa pa vinn fer, pa vinn legaliz, pa vinn inosant li dan tou sa bann krim ki li finn fer avek ou deryer ou ledo. Alor donk, ki bizin fer dan se ka? Toudabor, li bizin aksepte ki li finn fer enn erer, repantir, e answit donn ou ou drwa. Si ou trouve ke ou pa bizin anvway li andeor, li kapav res Moris mem pou kapav sibvansionn ou bann bezwin, li pa sipoze real andeor, parski li enn dimoun ki li pa kapav, li pena stabilite, li bizin res a Moris. Alor si li pena swa, sa se enn kiksoz pena swa. Me selman li bizin rekonet ki li finn fer enn erer e li pran langazman pou li donn ou ou drwa. Drwa de lafeksion, drwa latansion e drwa a, vedir, relasion intim. Li bizin donn drwa so bann zanfan, ki li get so zanfan e li donn latansion. Se pa donn selman manze, bwar. Ena boukou bann ignoran, zot krwar ke mo get mo zanfan bien, ki vedir get zanfan bien, se donn manze, bwar, donn larzan pou aste linz. Zanfan pa bizin manze, bwar, linz, kouma li bizin latansion e lafeksion paran. Alor donk, si li finn remedie a sa bann problem, li donn ou drwa, ou lafeksion, ou latansion, e li donn ou drwa a relasion intim, e li donn so bann zanfan drwa a latansion e lafeksion, e li'nn repantir, alhamdulillah. Lerla nou kapav koz sa deziem parti, li pe al fer nika. Eski li ena kapasite finansier pou fer nika? Si li ena kapasite finansier pou fer nika, e li kapav roul de lakaz, e evantielman, si li pou ena zanfan de lot kote la, li pou kapav sibvansionn bezwin ou zanfan, anmemtan get sa lezot zanfan. Eski li pou kapav donn ou larzan, anmemtan depans lor lot la la? Si tousala li posib, be nou pa kapav fer haram vinn halal, halal vinn haram. Me sa, se enn size ki pa zordi la, nou bizin tret sa premie problem la avan. Valer di zour, mwa, personelman, kan mo get sa, mo trouv ou misie, li pe servi sa kom enn fos argiman, li pe servi sa kom enn pretex pou rod zistifie sa ki li pe fer. Savedir, non, mo pa al fer nika. Non, non, fodre pa nou koz sa, aster la. Nou koz betiz ki li finn fer e ki solision. Kan tou sa solision la finn rezoud, lerla ou vinn get mwa avek li, inshallah, nou pou gete eski li kalifie pou kapav fer enn deziem nika. Lerla nou koze. La nou pa koz nika, pa les li anbet ou pou al koz deziem nika halal, swadizan. Koz lor sa ki li finn fer, les li rekonet, avoue ki li finn fer enn krim vizavi ou, li'nn trair ou, e ki solision li pe aporte. Si li'nn dakor avek sa, lerla nou kapav koz pli devan. Kestion swivan. Mo ti anvi demann bann kestion anonim. Mo ena enn kamarad ki'nn revert dan Lislam, e depi li'nn revert, li nepli partisip dan okenn lapriyer ou servis, li ti enn indou avan. Aster la, li pe anvi kone ki bann limit, ki vedir ki li bizin respekte. Li'nn aprann ki li bizin touletan zanti anver so paran ek servi zot, kantite limit ki pou li pa dezobeir Allah. Kestion ki mo ti anvi poze, se eski si so paran demann li enn led tel ke al kit zot shivala oubien al sers pret kan ena lapriyer kot zot, gardan antet ki li pa pou asiste lapriyer la. Eski li ena drwa rann sa kalite servis la so paran? Oubien mem si al aste tou bann kiksoz pou so paran, tel ke cup ou fey pou servi manze kan ena bann servis. So lintansion se zis pou li al ed so paran. Me eski li gagn drwa vinn, eski sa fer li vinn akonplis dan lapriyer? Dan sa lalimit ki ou finn koze la, toudabor, li bon ki nou konpran, se ke nou fer dwa, bann dimoun ki'nn revert, ki'nn retourn ver Lislam, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sans e bann lezot osi, e bann lezot Morisien, Morisienn de bann lezot kominote ki nou kone, ekout Fatwa Series. Alor donk, Lislam se enn din, se pa propriete, mo propriete, pena monopol dan Lislam. Lislam pa kontrole par ni Larabi Saoudit, ni Lenn, ni Pakistan, ni okenn pei. E ni Lislam, li kontrole par okenn dimoun. Lislam, se enn drwa, enn relasion ant enn dimoun avek so Kreater. Alor donk, Lislam, se enn relizion iniversel ki laport ouver pou tou dimoun. Nou tou, nou relizion, se Lislam. Me nou finn perdi semin, vedir, dan serten moman dan nou lavi, nou bann granparan. Alor donk, se pou sa ki nou revert, nou retourn ver Lislam. Alor donk, nou fer enn lapel a nou bann, vedir, nou bann vwazin, vwazinn, Morisien, Morisienn. Alor, etidie sa Lislam e gete aktielman dan Qatar. Pandan ke bann dimoun finn vinn, vedir, finn vinn partisip dan Koup di Mond, de santenn e de milie dimoun pe retourn ver Lislam. Kifer? Parski se bann dimoun intelizan, zot finn ekout, vedir, san, vedir avek zistis, san et bias, san et emosione, san et gide par laenn, zot ouver zot leker, zot finn ekoute eski Lislam se enn relizion merveye, zot finn trouve, zot finn anbras Islam. Alor, tou mo swe, inshallah, ke kouma Allah finn donn nou lasans pou nou viv mizilman, ki Allah donn zot lasans osi. Me selman, frer e ser an Islam, dan Lislam, ena bann regleman, ena bann kondision, ena bann limit. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم." Si to paran ki non mizilman, ki pa ankor vinn mizilman, zot insiste ki to dezobeir Allah, أن تشرك بي, e to fer shirk, to fer asosiasion, idolatri avek Allah, avek mwa Allah, فلا تطعهما, napa obeir zot. Me selman, وصاحبهما في الدنيا معروفا, viv avek zot dan tou kiksoz ki bon, dan enn bon fason. Viv avek zot bann paran ki pa ankor vinn mizilman dan enn bon fason. Alor, Lislam, li ordonn bann revert pou kontign gard enn bon relasion ek zot paran, zot mama, zot papa, viv avek zot, donn zot nouritir, ed zot finansierman, gid zot, soutenir zot, res avek zot par prezans. Me selman, nou pa gagn drwa partisip dan dezobeisans Allah. Ke se swa al sers enn pret pou vinn fer servis, parski servis la, li anti-islamik. Alor donk, lidolatri, li kondanab. Se pou sa ke Allah dir, si zot ordonn twa pou fer shirk avek Allah, pa obeir zot. Alor, ou pa gagn drwa al sers pret, ou pa gagn drwa partisip dan servis, ou pa gagn drwa aste bann akseswar, ou napa gagn drwa aste bann akseswar ki pou servi dan fer shirk avek Allah. Alor, si ou kapav, koz avek ou paran. Fer sa frer la, sa ser la, koz ek so paran, montre li. O mo mama, mo papa, mo aksepte pou pa manze, mo donn zot mo manze. Mo aksepte pou donn zot larzan, pou ed zot, pou vey zot, pou pas lanwit avek zot. Me selman, mo relizion, li pa permet mwa fer tel e tel aksion. Alor, kan koz fransiz dan enn bon fason, inshallah, Allah pou fer sa desann dan zot leker, me valer di zour, ou pa gagn drwa, sa ki ou finn dir mwa, sa dimoun la, li pa gagn drwa. Alor, sinon, li pou konplis, li pou parey kouma li finn fer, zot finn fer sa aksion la. Savedir, islamikman parlan, li pa gagn drwa fer sa. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski marital course pou fer sa lane la, de la par de nou frer Naim? Marital course inn fini fer dan mwa out, alhamdulillah, ti ena dan Bayt Nour, e inshallah, avek led Allah, lane prosenn, nou pou fer li dan nou nouvo batiman, inshallah. Alor, inshallah, bonn nouvel, inshallah, nou nouvo batiman, nou nouvo konplex islamik, inshallah, pou pare avek led Allah, avek zot sipor, inshallah, answit avek zot sipor, frer e ser an islam, inshallah, nou pou anvway zot le detay insesaman, inshallah, e nou pou fer li dan enn fason pli profesionel, pli konfortab, e inshallah, zot pou gagn boukou bann sirpriz, e atann lane prosenn, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Sheikh. Si inn ariv ler salat e mo anrout, e eski mo gagn drwa fer salat si mo ena woudou, mem si loto pe kontigne roule, si mo dan landrwa kot pena masjid? Alor, donk, frer an islam, kan nou pe koz dan kontex Moris, donk ler salat, se pa enn ler exak sa, enn ler ki vast. Ler asar ena apepre 3 zer tan. Vedir depi Zohar ziska Asar, ler Zohar ziska Asar, apepre 2 zer tan a 3 zer tan. Ler Asar ziska Magrib, ena 2 zer tan edmi. Savedir, ninport kot sa ou ete, ou pou kapav retourn alamezon pou fer salat. Ou pou kapav retourn alamezon pou fer salat. Ler Magrib, ena 1 er tan dekalaz. Dan sa 1 er tan la, ou kapav retourn ou lakaz, ninport kot sa ou ete dan Moris. Esha, ou ena apepre 4 er tan, oubien plis. Alor donk, si ou dan loto, atann ki ou retourn ou lakaz, ou fer ou salat. Me si inn arive, ou'nn ariv enn moman kot ou finn bliye, ou finn oubliye, e res zis 5 minit oubien 10 minit pou namaz fini, ou dan ou loto, ou ena woudou. Sa ki ou fer, ou bizin aret ou loto, fer salat andeor. Ou pa gagn drwa asize fer salat san okenn rezon valab. Alor donk, si ou kapav sorti andeor, ou mousalla avek ou, oubien ou ena enn plas ki prop, ou fer salat andeor. Si inn arive, dan sirkonstans ou pa kapav, res 2, 3 minit pou le salat fini, ou dan enn plas kot pa kapav sorti, ou dan enn sirkilasion, inn bloke. Vedir dan enn konzestion, vedir bloke partou. Alor la, dan sa moman la, ou fer salat asize dan ou loto. Savedir, li depann sirkonstans. Sa se enn sirkonstans extrem, sinon ou fer li andeor, sinon ou kapav fer li dan ou lakaz si ankor ena letan. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo enn madam marye, mo pa travay, me sak mwa mo papa inn donn mwa enn som. Mo fer bann depans kan mo anvi aste linz e mo linz, linz mo zanfan mo aste. Me mo inn ramas enn som, 50 000. An oktob, mo papa inn vinn ver mwa, inn demann mwa donn li, li dan problem, li'nn ask mwa si mo kapav donn li 45 000, desam li pou retourn mwa. Alhamdulillah, mo inn donn li avek leker kontan, ki alhamdulillah, mo kapav ed mo papa. E mo brother, mo frer, inn demann mwa 1000 roupi, mo inn donn li, mo donn li a sak fwa mo frer demann mwa, li kapav, dan enn an, de fwa, li'nn ask mwa, mo'nn ed li kan mo ena. Pou saki mo papa, la, mo misie kone, mo'nn donn mo papa. Pou saki mo'nn donn mo frer, mo pa'nn dir li. Me resaman, li finn get mo account, li finn trouve ki mo'nn donn mo frer. Sak fwa li pik mwa, li dir mwa, "To donn to fami kas," li res fatig mwa, mo latet ar sa. Li dir mwa, "To pena kas aster." Li koz bann koze ki fer mo leker fer mal pou mo fami. A note ki mo sorti dan enn fami ki pov. Eski mo ek mo misie, alhamdulillah, so lafami zot ena lemwayin. E mo pe rod demande mo misie pou aste kiksoz pou mwa, e mo pa rod demande mo misie pou aste kiksoz pou mwa akoz mo ti ena kas, mo ti ena kas momem. Mo'nn aste tou mo kiksoz personel. Ki mo bizin fer? Alor, toudabor, ou papa, ou larzan sa, inn donn ou 50 000 roupi, ou misie pena nanye a fer avek sa larzan la. Li pena okenn drwa lor sa larzan la. Alor donk, si ou papa, an retour, li finn demann ou enn larzan, se ou devwar pou donn li. Parski se enn fason pou azir bien anver enn paran. Ou ena totalman rezon. Aparaman, ou misie pena okenn problem avek sa. Li ena problem avek ou frer. La, posibleman, li kapav ena rezon, posibleman, li kapav ena tor. Li depann. Parfwa, ena bann frer, sirtou bann zenn frer, zot profit lokazion lor zot ser. Zot profit lor zot ser, zot vinn al, vedir, rod larzan avek zot ser. Si ou trouv ou frer dan sa kategori la, ki li vinn profite, li vinn rod larzan avek ou, sa kapav disturb ou menaz, ou bizin fer atansion. Me fason ou'nn explike, dan enn an, de fwa li finn demann ou 1000 roupi, 1000 roupi. Dan enn an, ou'nn donn ou frer de fwa 1000 roupi. 1000 roupi, ki li vo aster azordi? Ki li pa vo nanye, 1000 roupi, de fwa li demann ou 1000 roupi. Alor, definitivman, fodre li finn fer enn kiksoz ki halal, li finn donn ou, demann ou sa, me aster ou'nn dir mwa ou misie li posede. Kouma li kapav tir lizie lor 2000 roupi ki ou finn donn ou frer? Alor la, se enn exazerasion de lapar de ou misie. Fodre pa li azir koumsa. Me si ou frer ti pe vinn abiz lor ou, toulemwa li vinn rod enn larzan ou, sa ou ti bizin pa donn li. Parski sa, ena boukou bann menaz inn kase, boukou bann menaz inn gagn problem par bann ti bofrer, zot rant dan lakaz bann ser, zot fer dega, zot rod larzan, zot rod profite. Me selman ou frer, aparaman, kouma ou finn dir, de fwa dan enn an, li pa trouv dan sa kategori, li pa trouv dan sa kategori. Alor, ou misie, fodre pa li exazere. Fodre pa ki li exazere, li fer sa vinn enn problem, kot 2000 roupi selman, fodre pa et regardan dan sa fason la. Me selman, trwaziem kiksoz ki ou finn koze, ki ou fer depans. Ou pa sipoze fer sa. La, ou misie, fodre konpran. Li enn dimoun ki posede, tou depans ki ou bizin fer pou ou, pou ou linz, pou ou nouritir, pou bann zanfan, pou ou medsinn, li retourn lor ou misie. Sa 50 000 roupi ki ou ena la, ou pa sipoze depans lor ou, sa se erer ki boukou bann madam fer. Ou pa sipoze pran ou larzan, ou servi ou larzan, parski ou misie pou profit lor ou par laswit. E vwala ki'nn arive, ou finn donn li enn labitid ki ou mem ou depans lor ou. Aster la, kan li bizin depans lor li, kan li bizin pran so larzan, li depans lor ou, li trouv sa lour. Alor, kone an islam, depans konsernan enn madam, pou so nouritir, pou so vetman, pou so bann depans medikal e tou ot depans ki obligatwar, li retourn lor misie la, so bidze. Alor donk, ou misie bizin depans lor ou, li pa gagn drwa servi sa kom enn argiman. Alor donk, islamikman parlan, li koupab si li pa depans lor ou. Nou fer dwa ki Allah fer ou misie konpran, e fer zot, vedir pa les shaitan rant ant zot. Allah kontan lazistis, ki nou fer zistis, ki ou misie fer zistis, e inshallah ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou tou. Pran swin enn lezot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.